millele? No kui kalalõhn juhul on. Taalist või? Jah, et süsteemi keemilise pesud on 50-60 eurot. Teeme odavalt kõige. Ei saa, odavalt. See on 50 eurot. Kuidas see mööda seit oli? No seal ma konkurendi, kellest peame mööda seit. Skodmas ja Opel ja tuus parlamentingu Nissanist tuus ka parem kahelisse Toyotaga mööda selga lõigu. Mis teemel seal? Sirga lõigu peale kirjutab. Ei, mis kuhu me sõidame siis? No kui linna sõidu, kui seal nii kui sa... Kuhu me peame sõidma? Ükskõik, et Võrru sõidu, kui haanist tuu, sul oli Pemm ja sabansed ka... Pemm? Jah, algusel. No. Ja sabansed ka müüda seal... Kui kiiremini ei kuule? 150 olnud. Ah, nee, see ei ole õige jutt, aga räägi, kuidas me viimati... Kes meid mööda sõitis? Mis auto? No, räägi ruttu. Seat. Ei olnud, see valla... Kes see vallas tõne? No, Seat on ka kui haani. Nissan oli üks. Üks on Nissan. No. Üks on Nissan. Aga Seat... Opel ka oli. Jah, aga tuus paneme tuus Opelis ka müüda kahelitse Toyotaga. Kurat, kui kiivuse sirga lõigu peal põhjal, nüüd sa paned müüda jõudust. Valvaameti kui... Kui kiiresti? Skopel, Skopmas ja Opelis, mis tuus 250 sisse, põrutad müüda. Ega tu Toyota võtab küll 250 sisse. Võtab. Kui suur see mootor on? Kahelitrine, nii kui mul õlu. On või? Jah. Milline õlu seal on? Nagu kahelitrine õlle põrutad. Mida sa õlle, mida, kuidas ütles see... Keldre. Või Enna ütles, kuidas? Nagu kurgline kulna, kui sa viina juud. Ei, aga mis ta... Aga ta palasi... Mis ta õlle kohta ütles? Sa olid mära kust. Aga tead, mis ta... Ta palvi sisse. Jäi magama suitsuga ja pani ka palama. See on õpetlik teema sulle. Joo. Ta aga... palvi sinna sisse. No räägi veel, mida teeb hüürlane? Mesilase see hunt? Kuidas tegi Kati sulle? Ratsati ratsat. Ritt käis vastu mu kaala, jalad olid mu rindu peal ja Kati tegi.